Tervist! Täna kontrollivad mu päeva mu Insta jälgijad. Alustame! Hommikuid ma alustan ikka ujumisega, aga lasen siis Insta jälgijatel otsustada, et kuidas ma siis ujuma lähen. Teeme siis väikse selfie. Et kas sippan siis kõhukad või pean ujuma kilomeetri? Vaatame! Annan siis igale pollile 10 minutit aega koguda siis vastuseid ja siis selle järgi lähengi. Teen selle ära. Nagu ühe häälega lihtsalt võitas uju 1 kilomeetrit ja ma jõudsin veits hiljem siia randa. Tulime siis Pühajärve randa ja vaatasin uuesti ja hüppa kõhukat juhtis. Aga ütlesin, et iga kord siis 10 minuti peal teen selle otsuse. Vaatame, mis juhib. Ja võitis siis uju 1 kilomeeter. Kõhukus on valusam, aga ma arvan, et kilomeetri ujuda on raskem. Aga lähme siis ujume. Meetrit tehtud, jube külm. Mul on vaja väikest pausi, tõmban soja sisse. Hommikutreeni tehtud vist. Ei soovita 7. juunil ujuda. Külm on. Okei, igatahes ma proovin ennast koguda veits. Ja siis kohe teen uue story hommikusöögi kohta. Paneme siis hommikusöögi valik. Kas puder või pitsa? Just tõtsin koju, see 10 minuti täis. Ja vaatame siis, mis tulemus on. Ja noh, ilmselgelt pizza. Noh, paame pizzahki siis. Pizza on valmis. Hakkame siis hommikus sööma. Jah. Aku. Aga maitseb. No nii, 10 minuti sai täis. Ehk siis on aeg vaadata, kas ma lähen ratast või klassik rulli hommikutreenis siis, mis minust on päris suur otsus, sest sellesse läheb nii laial ära, kui ma oleks tänud klassik rulli või ratast, aga kohe saame teada siis, mida me lähme. Ja klassik rull. Noh, klassik rull, siis klassik rull, 54% versus 46%, ehk siis on klassik rulli minek. Nagu valitud, klassik rull, esimene vastaja valis siis üks brilli. Ja klassik rull läheb siis niimoodi, et mul on vaja jõuda Pühajärve ringiga Kärkule ja tagasi. See on kuskil 25 kilometrit. Iga 15 minuti tagant on siis see story, kus siis saab rahvas valida, kas nad teevad mul elu lihtsamaks või kergemaks. Eks siis esimesed 15 minuti, et ma lähengi niisama, siis praegu panen story ülesse. Kas ma panen rehvi endal taha, mis ma siin autosse valmis panin või näiteks tohin ainult paaris tõugeta või pean ühe kipi ära loovutama. Ehk siis jah, 15 minuti pärast näeme, mis on esimene mul ülesanne. Ja siis iga 15 minuti tagant teeme selle sama. Ehk siis arvatavasti läheb raskemaks, aga võibolla vahepeal otsustavad, et tahavad mul elu lihtsamaks teha. Näiteks näis, story on nüüd üleval, mida kaugemale jõuan niimoodi tavaliselt, seda vähem pärast pean sõitma, nii et või, ma lähen. Üksteist pool minuti tehtud. Thank you.
S15 tehtud täpselt 5 kilomeetrit. Vaatame siis, mis mu jälgijad tahavad, et ma teeksin. 38% järgmised 15 minutit ainult paaris. Okei, mitte kõige raskem. Paar tõususid tuleb, aga ma arvan, et üks lihtsamaid sealt. Järgmised pool tundi tehtud, paaris tõukega, täitsa okei. Vaatame, mis eelmised 15 minutit andsid. Ja üks rull loovata ära. Eks siis, ma panen järgmised 15 minutit ühe rulliga. Eks siis see läheb ikkagi paaris tõugetega, lihtsalt ma pean ühte jalga üleval hoidma. Toi! Mul jalg juba nii täis ja ma olen sõitnud 3 minutit. Sellega ma küll kaugele ei jõua. Appi! Rõmme tasakaal häirika! Appi! Ma ei algul lihtsalt surnud. Antke see rull tagasi. Nüüd üks kaigas ära. Okei, ma arvasin, et ma saan kogu aeg refi endale lisaraskuseks ja lõpuks lõpetan 5 refiga, aga okei, üks kaigas ära. Mulle sobib. Läheme 15 minuti pärast. Ja 15 minuti ilma keppideta, tähendab 15 minuti ilma ühe keppiga tehtud. Võtame taskus telefoni, vaatame, mis siis järguseks. 47% teine kaigas ka ära. Siis üle ongi jäänud ainult veel 5 refi, mis mul pagassis ootavad. Mõnes. Saan harjutada tasakaalu. Värki lahe. Vist ainult üks koht veel. Vaatame, kus ma siit siis edasi sõidan. Vist ei olnud raske arvata, jah. Lisa raskuseks ref taha. Oi? See rehv on nüüd raske ikka. Ja see on veel väike tõus. Kohe tuleb Marguse tõus. Kes teab, see teab seda tõusu. See ei ole üldse kerge tõus. Nagu ma olin, küll maailma rekord siit üles minekuga. Jalad põlevad. Aga tõus on veel minna. Mul nii hea meel, et olemalt ilus ilm on. Muidu mul lihtsalt nutaks praegu. Mu selg keha pooleks. Pooltest enda tehtud. Ehkki saan kuju ära. Tulemus on kipid kätte ja 4 sellist rehvi veel raskuseks. Aga proovime siis. Oi! Jõm! Ei, väga hea! Kuule sellega ma jõuan väga kaugele. Tui! Ma olin ilma. Nöör oli targem. Andes järele. See küll ei hoia. Veel hoiab. Ja nüüd laskumine. 7,5 minutiga jõudsin väga kaugele. Noh, siin ma järgingi 700 meetrit. Kuskil 4 kilti tunnis sain. Proovin nüüd ümber pöörda. Ja tagasi jõuda. Siis olen kodus. Ei, väga hästi saab puusa peale. Paaris tõugit tärtida. Oh my god. Tehtud. Täpselt 1:45. 23,5 kilti. Aga tehtud ta sai, nii et lähme nüüd siis minema siit. Otsustati, et venitama pean. Nii et seda ma nüüd teen. Ja panin kohe ka selle, et mis lõunasöögiks. Mõtlesin, et otsust valitakse puder ja võikud, aga tuli välja, et Olereksi kebabi praad läheb siis loosi. Hommikutrenn võitaks täitsa hästi läks. See lõpp, see 5 refiga oli tõsiselt raske. Aga mul on hea meel, et varem selleni ei jõutud, sest kui ma oleks pidanud kuskilt sealt Marguse tõusud sellega üles tulema, siis oi. Rattaring, kes ütleb, et see lihtsamaks olnud. Siis oleks see päev palju teistmoodi olnud. Ja valikud teissugused. Mul oli see igades välja mõeldud, mis siis saab kui rattaga. Siis oleks see kaugele. Aga mis ikka praegu siis niimoodi. Aga jah, venitan ära siis ja siis lähendan süüa.
10 minti täis. Vaatame, kas ma pean minema tööle või võin siin samas Sirjul ära visata ja lõununa teha. Äkki ollakse nii head mu vastu, et ma võin lõununa teha. Mida asja? 55% aeg lõununeks. Väga hea. Ma ei nii kindel, et ma pean mingi õue minema. Oleks mingi aidanud äkki kellega muru niita või puid lakkuda. Aga lõununi sobib väga hästi. Mind ikka hoitakse. Jälgijad lubasid mul lõununa teha ja ka siis nüüd spaasse minna. Lähme siis Pühajärve spaasse. Naudime veits mullivanni ja ujume veits. Davai, nii ongi. Kumb siis, kas shoppamine või sulgpalli, võitis siis shoppamine. Nii et nüüd olemegi lõunakas, veits filmin, pärast enn siis tauli, mis ossin ja tegelikult suht kiiren ka, nii et lähme. Tein nüüd hauli siis. Kõigepealt alustame tossudest. Valikus oli siis punased või sinimust valged ja punased võitsid. See tähendab, kõigiga tegingi siis selle, et kes esimese vastab, sellepärast siis läks kiiremini, et mul ei olnud aega oodata. Oli valikus, kas rohelised või sinised lükad võitsid rohelised, siis ehk esimene vastaja. Siis särk oli sõike valge kampsuun või siis sõike triiksärk. Sõike päris lahe. Ja siis müts. Mu esimene pocket hat. See võitis siis. Ja siis viimaseks brillid. Sõiksed punased, stiilsed. Nii et paneme selga siis. Vaatame, milline outfit välja tuli. Ja sõiked ongi. Tossud. Püksid. Särk. Särk on mu lemmik vist. Ja brillid ka muidugi. Okei, tossud. Kuna ma olen aus, siis neid mul oli vaja. Niimoodi ma vist kunagi välja ei lähe, aga muidu eraldi, miks mitte. Pain selle siukse story ka, et mis siis nagu veel teha võiks. Ja siis teen veel nii palju, kui ma jõuan ära nendest. Lähme toome siis nugetid ära. Me oleme poole teed ei vaadanud. Aga noh, kaamera mehele ikka võib jooki võtta. Nugget. Kirjutati siis see, nii et teeme ühe minini Frodega. Mitte minust, noh, teate küll, kuidas see asi käib. Ma alustan. Ei! Kas Martin ima võtab võidu? Samal platsil, kus tal läks, näeb katki ja kas tuleb võid. Ja tule! Tavai, 200 kätekat. Tehtud. Hoia 3 meetrit hinge kinni. Tavai, ma proovin. See on tehtud saanud küll juba, aga kui ta meeldis, pane like, subscribe, kelluke ja nägemist. Ja viimane asi veel. Suusatun täna ja suusatun homme, TikTok, vana, Chanel, kombe. Olema puhas, ei palguta komme, pinsk.
väike vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme. Tip-top vana Chanel-i kombe. Korrisin lille sulle teie järjest.